Guys, non ne kedo ne nuet. Kaphere onglo. Ajoi ke hajar pen non ne thon dam joi. Nephan nangchingki ke than ta langsun nangjoi dun longle lo bo. Arnivang langsun dam ne ke. Mane mana single dolang pute nephan nangchingki terang langsun nangpajoi ponpo. Single ke hemi pian vel lo nangthon ko boi. Oh, guys, atum lang chinglup pamelo non abang e. Sapha piklo. Lok pik piklo. Lasi non abang e hem chedampo pulo. Hem mane Diphu kali, ladak non boha kedo adim. Lasi lang chinglu abang e lang chington pon tokpo, nanglang unsu pamot. Kachedam ado nangpo kevang jongsi do pulote. Bang rat atum ke ahem chedamdedet bon po. Menmen lerok pusi matha rongpo. Common sense ave kone. Oh, Reong. Lang chinglu tangdet te Nempru Jenny, lasi perfume. Arki avedetlo mo edit dundetpo arki ke dei. Oi, pa-ik et chok bo ko. Ojoi. Ha? Pa-ik et chok bo. Holi vedet han nang tin kok ma. Nempru Jenny te non lame okorjang ta ning nangdok bang ave. Nemso ongkon nang ta. Faltu ri salah. Ko-an lo ho? 80 rupees palo ma. 2000 years later. Hello guys, thurelo. Tove netum kedo adim ke. Lahui henlo ho. Adung me nangpaklangpo pulo. Hem Hemphu ta maning siksak dak na pulo. Vang longver vedei. Non abang he. Nelitum brush ta chevanve, Colgate ta chevanve. Ahomen thupi. Ingnim long pulote comment along nangthannon. Sitame non abang jogging kedam. Hala aphan ke chini abang avedet tahai Ajoy Ronghang. Amen nangthandetpo. Lapen myself, John Ingti Kathar. Yourself. Kathar. We are going to catch some fresh air, guys. Yeah. Because the air and the atmosphere is different in the village. Right now we are here in, wait, what is the name of the village, bro? Hey, I don't know. Oh, he don't know. We are somewhere on earth in Karbi Anglong. We will bring for you some fresh air. Yes, guys. Nelitum aphan tomon keme nangvanpipo. Nelitum ajon keding olo. Sitame la kove arong nangding le. Lapu alom. Lake Ingti arong. Hero lo lapu ke alom. Mo pen arong men chinine seta Ingti arong lo. Paltu ma or krai ma dang krai. Lahui ke kedo ahem lo. This is a church. What is the name of the church? Langsun Athak. Saint Joseph Church. Arong men Langsun Athak pu. Kove arong abang ke dopik. Lake chainong lo, guys to. Guys atum, lake golmoris to. Ale bithi, bithi ta the do. Ajoy ke mo pen na bithi pulok si kitin. Neli thanbomlo, lake golmoris pu. Rong vangve pen lang ma siksak rap o guys lake. Lapen bang atum ipupu YouTubers manji pulo tangte English alam thek pehoi pehai nangji. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. Hello guys. Lapen hello guys, pu guys abang ke ekdom hangkong nangpu tang ho. Lapen subscribe, like, comment, share pu bang tini nedet ning ta ho. Tovar bethe ta dongkek ta do. Lapen langroi ta kelelo bon arki the-olo. Mehang chingmur pin nang boda. Hello guys, we are coming to Langroi. Korte ingjir atum pulo Karbi pen ke. Hello guys aphan ke. Dik. Rat atum pulo. Non abang ke mehang chingmur adim long alo. Nelitum si so langroi kepalong lok tahai lo. Rong asor han than dampo daksi lang pasok pon bar ke. Ho, arlong along kangni asonthot ning kangsam long athai ave. Sitame arlong along ingni ong te imi ardik det ta. Lasi dam aling ta ekdom kangni thirklok tilo, vang thekthirek tilo. Nehan bang atum sar-olo pu ne pupu sar-olo ma lahon kita. Okorjang inut banghini aphan chor chudunlo, sar-ong pu nangpukok. Aphi ke halatum kachingki thu ke Bolero uncle aphan neli pen arta ong muchot chot. Ne punu pu kehang atum asi halatum chingki thuronglo. Ning dok-o sitame neli sitame morni si Bolero chenamlo pute okorjang longpo pusi ning thelo. La Joy Ronghang neliphan thero pu nanghangver titi, labang ke neli ning dukde, athema alangli ke meksang penak.